Asami olode dujon, te olode Bujoyonti Bono Vihar Management Committee-r GS, mui olode 11 nombor Bottin Sibor Dan Celebration Committee-r Vice Chairman. Te se loge gabucche sodormo joda dol Bujoyonti Bono Viharor hisebe represent guritte. Begottun ekkoi welcome janei aro ekkan nuo video loi mor YouTube channelot. Te ecche olode mane 5 tarik November 2022. Ecche olode ami Boro Pansuri Bujoyonti Bono Viharot 11 polla Kothin Sibor Dan guritte ai de. Te ei Kothin Sibor Dano moddedi mane hi hom, jara nahi ham guriye habi lagon. Hanokkon poredi tara gunor gunor hodani tara muttun sune mui hanokkon poredi. Bojor bagine amar idugo Bujoyonti Bono Vihar Management Committee aro olode NGO jidukko agon, mane hi hom aro se loge public. Bojor bagine mane hi hom jittur pare bojor bagine, bojor bagine dol guribar chesta goron tara. Ei Kothin Sibor Dano mane hi hom palibatte ai de. Ar thik senanye dhoronor gun ei bojoro mane hi hom goda area bo, goda mondiro area bo mane hi hom dol gurine sajeyon ei polla do. Te jara jara ei video bo sor mui ekka hojoli gorim. Ena ekkena ei video bo ekkena jittur pare mane hi hom share guri didak jene jara jara ei no paron ei bare je dinot mane hi hom ama idu ebo song pot hulo no jai, se karone Kamalanagar-ottun nanan jagattun mane hi hom manuj ei no paron ei Kothin Sibor Danot mane hi hom mili no paron de, tarayo huji obak ei video gan dele malene doi gurine hojoli gorim. Jara jara sor ekkena Bangladesh-ottun ok, CADC-ttun ok, mane hi hom India-ttun ok, jittun sar ekkena share guri do, doi gurine mui iyen hojoli gorim tomattun. Te ekko mui agonge olode ben goranot sot, te ekkena tomare ben goran ekkena degang, se poredi te goda area bo mane hi hom degem be ai de aste gurine. Ejette helle song thebo ei video bo. Hanokkon poredi ben goran huli dibak, hintu senor agedi, sen degebar agedi mui ekkena mane hi hom goda Bujoyonti Bono Viharan ami hennor hennor gurinei sajeye, sen ekkena tomare degang goi ekkene. Hanokkon poredi je ben goran huli dibak, sidu bhante dagire nejebatte igun satro satrigun agon dide flag durinei. Begottun bej olode mane hi hom redot bej dol debo, hittey igun jidukko mane hi hom tumi gaj degor, gaj degor igunot bekkunot mane hi hom disco light tangey don. Mone gorong redot bej thik se mane hi ucche gore para obo. Jai hok, redot hindokke doronor gune dege, ei Bujoyonti Bono Viharan sajeye di sen. Sokkene mane hi hom ret ole male tomare degem. Ei gaccho tumi jibe degor sibe olode goda olode kolpotoru gach. Ibe je clip sore sore guri agede, init olode tenga tangey dibatte aide tui donde. Ei dol gurinei sajeyon de. Ba dol guri sajeyon, redot bej jotto ucche gore para obo mone gorong. Ekkuno bhante dagi ben gorot ebak, se poredi te ini dege dagai te mane hi uguredi hodabo se sat sorgo hi hi age dol gurinei sajeyon siniyo tomare degem boi de ei poredi. Video gorongor do. Te ekkunu olode ben gorot hiyom, bhante dagi sudro hoi dibak milegune, jara nahi ben bunibak, jara nahi sibor bunibak, tara mane hiyom osto sil obak. Iben olode bojon salagan ai de. Bhat randon de sen siyong obar lagune. Tulum bido. Ecche olode amar hiyom, ama indi colony bor hombe ai. Ei hiyom, siyong pala. Senotte mama dagi mondirot ecchon, ekka tomare mamare degang. Mama olode Bangladesh-ottun de. Ei, ibe ole mama. Te ole Bangladesh-ottun, juro suri ai tara. Te igun olode ta biyei. Igun te olode ama hai thande ai tara. Somare siyong pala decchon de ai de. Te hi hobe nahi ma Bangladesh manuchunore? Hi hobe hona oi? Ta sodocche sadon do dokkon. Iben ole mane siyong pala dele iyot thandi de ai de. Te iyot olode bhat ranon de ai iyot. Iyot. Ecche Bujoyonti Bono Biharot Kothin Sibor Danot jara nahi ecchon, baredittun ecchon, tara mane hiyom pet puri puri no thenei mane hiyom senotte Bujoyonti Bono Biharo torobottun iyot olode bhat haban de ai de, bhat randon de ai ikkunu apatoto iyot. Humuro, humuro igun. Ei igun olode bhat raniye. Ei bhat ranana suru gocchon ikkunu. Bhattun sangadik sodobak. Oni so. Solun dali dotte. Oi, oi. Tolan puri no jebatte noni padani dotte. Ete moris banana suru gocche. Ei, aro indi agon. Igun ole ostattun bile. Akash batti bo ibe. Ibe ole Akash batti bo. Igun olode volunteer ai, oh? Volunteer. Eto na nang bai hoisa? Mister na somor kuchak na habar do. Oh. Kakat bang marin na. Te eto na nang bai? Rama. He? Robinjit. Ah, huttun bai tui, ah, to no sino. Ah, Borno sori. Ibe olode amar nai best friend nai mile bole de daibi. Oh. Tui tamo koto mere de. Ah, basi. Ekkuno 6:30 sinanyo doronor gurine bajilo. Bhat tat heyoi aro elung oi jai. Tomar suro gorong tale. Sadhu, sadhu. Ibe getto, getto. Video gorongor ji mile lok. Egunotte ekkayo post maribar sujug no paide. Benne tula guri agon dide egun. E tare, tare sino na no sino sen do hobor no pang. Ta nangan olode Kishore Bikash, tar ekko YouTube channel age. Nibir Studio guri hojje jo. Screen-anot di donge sibe olode tar YouTube channel-o, te se bare aro description-anot di dim. Ekkana doye gurinei mui hojoli gurim. Mane more dinanyo doronor gurinei video gani so share guri do. Hojoli gurim ta video ni ekkana doye gurinei sebatte mane hiyom dol oi, hiyom jittur pare te chesta gorer. Ekkuno ekka gom mobile tuli no parer hene settoman mane hiyom video quality gan settoman thik noi, hintu jo atte guri jo mane hiyom jittur pare te taro te chesta guribo. Haje bego bhaj bhaj do haje harap thik noi. Tomare di utte je ekko gaj degeyong ami, mane goda gaj ibe olode kolpoturu gaj baneyon de aide. Ekkuno so mane henanye doronor gurinei dol dege, jokkon nahi ret oye, light un jolon jimit jimit gurinei, mane jat, mane side jinis oye de aide. Jai hok, tomare ekka dega. Ekkuno 8ta 10 oye benne, ecche olode 6 tarik ai de. Te hille redot belle tomare hi hi oye sini do goda degeyong. Ekkuno olode mane Buddho pujo oye, start oye 8ta, 8:30 mone gorong start obo. Mone gorong ekkuno olode 8ta bajje de ai de. Te ekkena tomare ekka sini degang. Te aro dibucche program oye goda mane hi hom degem tomare. Borun ekka dong de, tumi lagge di sigon. Ada borun, borun ejo. Ei indi tamo. Decche abe de. Eh? Ami ele mondiro decche de. Mondiro decche je? Mondiro decche. Mondiro decche thale. Oi, hara video gottung? Eh? Tomare gottung? Oh, obo. One? Oi, batigun dhore ode. Video gottung hocche ai. Iyot olode ei bojor mane hi hom, Bujoyonti Bono Biharor torobottun mane hi hom, silummo baney don, gonjiyo baney don, ekkore lega age Bujoyonti Bono Bihar gurinei. Logo bo te se loge aro iyot age Bujoyonti Bono Bihar gurinei, te aro picchedi agede na. Igun olode ekko 700 tenga ne, ekko 700 tenga. Te calendar-o ei bojor baneyon. Aro jersey, jersey banana heba. Soddo Bonobhante, Bharat, Bharat, Mizoram. Gurinei mane, calendar banana. Sadhu, sadhu. Buddho, Buddho ki? Sroddheyo Bonobhante ki? Sadhu, sadhu. Sroddheyo Bonobhante. Sadhu, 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 sadhu. Sroddhaban bap-bhei ma-bonok, tumi je jagat boi thakile, jiddur pare ja jute line gurinei bojile sangadik. Ejo, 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 mo loge. Oh, dare fresh. Camera. Ami olode dujon, te olode Bujoyonti Bono Bihar Management Committee-r GS, mui olode 11 nombor Kothin Sibor Dan Celebration Committee-r Vice Chairman, te se loge Gabucche Sodormo Joda Dol, Bujoyonti Bono Biharor ijebe represent guritte ami. Ami hobar sette ei 2022 Kothin Sibor Dan je soler, Buddho dhormor begottun dangor utsob ibe. Sibe ami, sibe belai olode ami hobar sedi emba je dangor onusthan oye, dangor utsob or ayojon gora oye, bekkunor bole, ei je jidukko satro satri, mastor, ei elagar mastor agon, tarar cooperation, ei adamor bap-bei ma-bon, tarar cooperation, se loge somajje somari, se loge somajje somari, iskulor satro satri, jidukko mastor elak, jidukko nahi amare sombol don, iddur doge duje dibette, jehetu tara idu ami ekku somare jonor jonore ullekh no gurinei, tara idu ekku kritoggota sigar guri berse. Senotte aja guri ami Bujoyonti Bono Bihar Management Committee loge Gabucche Sodormo Joda Dolo pokkottun Ami aja guri ejette bojor ba tar ulle bojor, bojor bagene ittun bej dangor guri pare para, jene tarar sohojogitagan amar aji no jai para, bar bar amar tara idu ei hojoligan rage. Turu, turu. Oi, oi. Kothin Siboran ananagoi Bengaro sittun. Bengaro sittun Kothin Siboran ananagoi. Kothin Siboran jabottuni nolu age tabottuni bej joto pare ekka jadi. Tripitokdan, Tripitokdan. Bengaro sittun, Bengaro sittun. Kothin Siboran anana. Sibor, osto bhante obar hetu noi, aro Buddho halot jodi bhikkhu onde oi, jara dhormo bujhi no paron, dhormo Buddho ki? Sibali Buddho ki? Upagupta Buddho ki? Upagupta Buddho ki? Bujayanti Bono Bihar ki? Bujayanti Bono Bihar ki? Jai. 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 Oh, heli sao. Iya, iya, Jedu Baba. Iya, Jedu Baba rasa. Jedu Baba. Sadhu, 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 sadhu. Or offer no laibo. 20 tenga loi, 20 tenga loi. Dan 50 tenga, kali 50 tenga. Ei, 20 tenga dinei guri hari bago 17 gune bolo hobe. Felle dibe hurbe nongo. Jatte huro na gore na tumi. Bujo? Ibe olode Tripitok dan. Tripitok, Tripitok dan 50 tenga. Aro olode Osto Poriskar 100 tenga. Hajar batti dan 50 tenga. Sojja tumi dan goriba, iye dan gori pariba. Tomare emon sojja, sojja punyo hamana. Aje pani ni 20 tenga. Pei pariba.